Ini kulkasnya, Pak. Ya nek anget ya enggak, cuman telur ya enggak ada rasa, Pak, gitu. Bawah ini lumayan dingin, Pak. Tapi enggak dingin banget sekarang, gitu. Belakangnya kayak begini, Pak. Nah, ini tolongin Mami, nah. Nah, ini anget, Pak. Tak pegangi anget banget, Pak. Kenapa ya, Pak? Kira-kira, Pak?